Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Ӕнӕниз ма арфӕгонд ут нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ. Нӕ эфир йӕ рӕстӕгыл ӕмӕ йӕ афон ӕрцыд ӕмӕ та ног хъусынгӕнинӕгтӕ ӕмӕ цымыдисаг ӕрмӕджыты тыххӕй радзурдзыстӕм. Студийы та сымахимӕ айзӕр уыдзысты Моргуаты Лада ӕмӕ Къутӕрты Аида. Кӕд цӕттӕ стут ацы сахат махимӕ арвитынмӕ, уӕд нӕм лӕмбынӕг байхъусут, уымӕн ӕмӕ ацы бон дзаг у алыхуызон цымыдисаг ӕмӕ ӕнахуыр бӕрӕгбӕттӕй. Зӕгъӕм, абон дун фыццӕгӕм июль у йе нӕниздзинадӕн зиан чи хӕссы, ахӕм хойрӕгты бон. Официалон ӕгъдауӕй ма уын ӕртӕ сахаты мӕрдӕг ис, уӕ зӕрдӕ цыдӕриддӕр зӕгъы, уый бахӕрынӕн. Уый, зӕгъӕм, у диетӕйӕн дӕр уал цавӕрдӕр ӕмгъуыдмӕ ис фӕуадзӕн. Уӕлдайдӕр та кӕд хот-догтӕ, бутербродтӕ, картофы сурвых кӕрдихтӕ ӕмӕ адджинӕгтӕ уарзут, уӕд. Ирлада усхоринӕгты бирӕ сой, цӕхх ӕмӕ сӕкӕр ис. Цыма бынтон пайда не сты. Погода раида не сты ӕмӕ сын, ӕвӕццӕгӕн, официалон бон дӕр уый тыххӕй скодтой, ома дзы цӕмӕй ӕрмӕстдӕр искуы иу хатт саходой адӕм. Уӕвгӕ ныртӕккӕ Уӕрӕсейы Федерацийы бирӕ адӕм ис, се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕмтӕ ӕмӕ сӕ фылдӕрӕн мӕнӕ ахӕм хойрӕгты аххосӕй. Алцӕмӕй дӕр хъӕуы бӕрц зонын. Зӕгъӕм, райсом та адӕм бӕрӕг кӕндзысты сӕрымагъзы бон. Сусӕггаг нӕу сӕрымагъз адӕймаджы централон нервыты системӕйы сӕйраг орган кӕй у, уый. Медицинӕ размӕ ацыд, фӕлӕ ныридӕгӕн адӕймаджы магъзы куыст кӕронмӕ ӕххӕстӕй нӕма раиртӕстой. Уӕвгӕ, ӕрмӕстдӕр 2014 азы дыууын дыккӕгӕм июлы снысан кодтой ацы бон ахӕм хабӕрттӕ. Лада рахизӕм уӕдӕ нӕ иннӕ темӕтӕм дӕр ӕмӕ райдайӕм. Проект «Все для победы» фӕлгӕты национ центр Россияйы уыдис Адӕмон фронты ӕрвылазон форум. Уым архайдтой нӕ бӕстӕйы 89 регионы минӕвар, ныхас дзы кодтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ ӕмӕ ӕмарӕн регионты цӕрджытӕн ӕххуысы мадзӕлттыл. Форумы архайдта Адӕмон фронты нӕ республикӕйы хайады делегаци дӕр, уыдоны хсӕн фӕсивӕды минӕвӕрттӕ, бархионтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ. Пленарон ӕмбырды агъоммӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путин ӕркаст Адӕмон фронты проекттӕм. Цы загъта, стӕй цавӕр хатдзӕгтӕ скодта, уый та нын радзурдзысты нӕ уазджыты, нӕ уазджытӕ нӕ студийы чи сты, уыдон. Уыдон та сты нӕ республикӕйы парламенты депутат, Адӕмон фронты регионалон хайады ӕмсӕрдар Цӕгӕраты Руслан ӕмӕ ӕхсӕнадон организаци Ног фӕлтӕры разамонӕг Бӕзаты Алан ӕмӕ нӕм ӕгас цӕут. Бузныг, кӕнӕм ӕрбацыдыстут. Ӕвӕццӕгӕн ма ӕрбацыдысты ӕнкъарӕнтимӕ уый тыххӕй ӕмӕ архайдтат форумы. Ӕрнын бӕлвырддӕр куы радзуриккат уыцы форумы тыххӕй, уӕд ӕхсызгон уыдзӕн. Ацы форум цалдӕр азы фӕд-фӕдыл цӕуы ӕмӕ дзы нӕ паддзахады сӕрдар дӕр вӕййы алыхатт дӕр. Ацы хатт мӕнӕ куыд загътой, немыц уыдон иууылдӕр гыццыл ӕндӕрхуызон конд уыди, нӕуи рацыди, уымӕй цалдӕр ныхасы загъта, лӕвӕрттӕ радта, фӕлӕ ацы хатт та рацыди ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ ӕвӕццӕгӕн фылдӕр цыди. Куыд цӕуы форум, ӕвӕццӕгӕн ӕм сценӕйы фӕстӕ дӕр бакасти, стӕй афӕстиати разбац дӕр кодта, немӕ ныхас кодтам, йӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди. Нӕхи зӕрдӕмӕ дӕр цыд, уый тыххӕй ӕмӕ дзы чи уыди, уыдон арӕх вӕййы афтӕ цалдӕргай мин адӕймаджы куы ӕмбырд кӕнай, уӕд вӕййынц, ну, чи дзы фӕархайы, чи та райсынц мӕнӕ нымӕц, адӕмы нымӕц фылдӕр уа. Фӕлӕ ам иу адӕймаг дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм нӕ уыди, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы сӕмбырд ӕмӕ иууылдӕр зӕрдӕйы чи тыхсы, уыдысты ахӕм адӕм. Чи тыхсы йӕ фыдыбӕстӕйыл, йӕ фӕсивӕдыл, йе фсадыл, бархионтӕ, адӕмон фронты кусджытӕ, нӕуи дӕр бирӕ дзы уыди, сӕхӕдӕг чи архайдтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы, ахӕм адӕм дӕр дзы бирӕ уыди. Ӕмӕ уый руаджы тынг зӕрдиагӕй бакуыстам. Уым цыдӕриддӕр федтам, уый дӕр нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Хӕрзиуджытӕ дӕр дзы мах регионы архайджытӕ дӕр уыди. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ бакуыстам зӕрдиагӕй ӕмӕ дарддӕр дӕр кусдзыстӕм. Ӕрхӕрзиуджытӕ. Ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ Алан дӕр уыдис нӕ уыцы форумы рӕстӕй ӕмбарын ӕмӕ дзы уӕлдайдӕр ӕвӕццӕгӕн сӕйраг ныхас ууыл уыдис, ӕмӕ нӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы нӕ хабӕрттӕ. Сӕйрагдӕр цавӕр хатдзӕгтӕ скодтат? Ацы форуммӕ гӕсгӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди мӕ адӕмы куыст уынынц, адӕм кӕй ӕххуыс кӕнынц. Адӕм хӕстон адӕмимӕ иу иу сты. Мӕ нӕ сӕрдар нӕ президентӕй бахахх кодта, кӕй адӕмы кӕй тых у. Мӕ абон ӕфсӕддон адӕм уыцы тых, уыцы ӕххуыс уынынц. Мӕ бузныг загъта адӕмӕн, организацитӕн, регионтӕн, чи ххуыс кӕны мӕ чи кӕсы абон нӕ хӕсты быдыры цы фсымӕртӕ ис, мӕ чи тох кӕны нӕ знаджы ныхмӕ, уыдон ӕм раарфӕ кодта, загъта сын бирӕ рӕсугъд ныхӕстӕ ӕмӕ бирӕтӕн мӕнӕн ног тыхтӕ фӕзындис, ног зӕрдӕ фылдӕр кусын, уымӕн ӕмӕ дӕ куыстӕн куы зӕгъынц бузныг, ӕмӕ афтӕ уӕд адӕймагӕн ноджы фылдӕр тыхтӕ ратты ӕмӕ ӕрцыдыстӕм ӕмӕ нӕма уже самолетыл форумӕй рахызтыстӕм ӕмӕ уже хъуыды кодтам, цы хъуыддӕгтӕ скӕныстӕм, дарддӕр куыд скӕнӕм ӕмӕ цы фӕндтӕ нын уыдзӕнис, уый. Йе куыд зонӕм, афтӕмӕй ацы аз у адӕмты иудзинады афӕдзыл нымад у, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цавӕр проекттӕ, цавӕр хъуыддӕгтӕ аразут ӕмӕ кӕм бӕрӕг дары адӕмты иудзинад, кӕм кусут ӕмдыхӕй, ӕмсӕрӕй ӕндӕр нацитимӕ? Тӕккӕ мах, ӕвӕццӕгӕн, Цӕгат Ирыстон чи уыдонӕн уый хицӕнӕй дзурын дӕр нӕ хъуыди. Уый тыххӕй ма мах нӕ сыхӕгтимӕ дӕр тынг лымӕн стӕм, иннӕ регионтимӕ ӕмӕ тынг иумӕйагӕй кусӕм. Адӕмон фронты рӕнхъ дӕр, стӕй парламент дӕр тынг архайы. Мӕнӕ хӕрзӕрӕджы ӕмбӕлдыстӕм Кӕсӕг-Балхъары парламент ам уыди нӕхимӕ, уыдонимӕ куыстам. Гыццыл раздӕр уыдыстӕм Дагестаны. Мӕнӕ ивгъуыд саубон та нӕм ссыдысты Цӕцӕнӕй, Кӕсӕг-Балхъарӕй, стӕй нӕхи фӕсивӕд депутаттӕ Адӕмон фронт ӕмӕ ацыдыстӕм Мызджыды сӕрмӕ хохмӕ, иумӕйагӕй сымбырд стӕм фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр, уым дӕр скодтам ахӕм мӕнӕ адӕмы кӕрӕдзиуыл чи бӕтты, ахӕм акци. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ууыл кусын хъӕуы, нӕ тых иу мидӕг ис ӕмӕ иумӕ, иумӕ кӕй стӕм. Мӕ йыл кӕдфӕндыр хъӕуы архайын ӕмӕ нӕ иудзинады стӕм тыхджын, мӕ йыл дарддӕр дӕр кусдзыстӕм. Гермӕ дзы бацархайдтой, куыд загътам, афтӕмӕй фӕсивӕды минӕвӕрттӕ, бархионтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ. Ӕмӕ бархионтӕ та дзы цавӕр архайд дзы цӕуы уыдонӕн та? Уымӕн ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕм барӕм, организацитӕм хауынц, фӕсивӕд дӕр, чидӕртӕ дзы вӕййы, зӕгъӕм, мӕнӕ парламенты архайджытӕ дӕр, фӕлӕ мӕнӕ бархионты кой куы кӕнӕм, уӕд та? Мах Аланимӕ мах дӕр бархионтӕ стӕм. Уый тыххӕй махӕн хца дӕр нын ничи фиды, уый тыххӕй, стӕй нын хӕрзиуджытӕ дӕр хатгай, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕртӕ нын раттынц, фӕлӕ уый тыххӕй нӕ ничи никуы ацӕуы. Адӕмӕн, мӕнӕн фӕсивӕд уым чи, уыдонӕн тынг ахсджиаг у зонын, сӕ фӕстӕ сӕ адӕм кӕй сты, уый, сӕ сыхӕгтӕ, се мбӕлттӕ иууылдӕр иумӕ. Ӕмӕ уырдӕм цыфӕнды куы аласӕм, уӕддӕр сын вӕййы тынг ӕхсызгон. Уӕлдайдӕр та сӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ цӕмӕйдӕр фӕтыхсынц. Кӕм генераторӕй, кӕм донӕй, цӕмӕй. Ӕмӕ нӕ бон цы вӕййы, уый ам сымбырд кӕнӕм, нӕхӕдӕг аласӕм. Уый дын бархион. Ӕмӕ куы райдта уыцы куыст, уӕд нӕхи ӕмгом бакодтам. Уый тыххӕй ма мӕнӕ ковиды рӕстӕг куы уыди, уӕд бирӕтӕ райдтой кусынмӕ. Иу хатгай афтӕ уыди, иу хӕдзармӕ иу цалдӕр ӕххуысы ӕрбацыд, кӕйдӕр та-иу цух ныууагътой. Ӕмӕ цӕмӕй уый ма уа, уый тыххӕй иумӕ ӕртымбыл стӕм, ис нӕм ахӕм штаб, хины уырыссагау мы вместе, иумӕйаг ӕмӕ иумӕйагӕй кусӕм, уӕд нӕ бон фылдӕр у, стӕй кӕрӕдзийӕн ныххуыс кӕнӕм. Мӕнӕ иу рӕстӕг ма тыхст куы уыдысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ донӕй. Ныртӕккӕ дӕр ма уыцы хъуыддаг афтӕ ахсджиаг у? Хъыгагӕн та ӕртӕккӕ дӕр у, уый тыххӕй мӕ сӕрды уӕддӕр дон фылдӕр фӕхъӕуы ӕмӕ ӕртӕккӕ дӕр фӕхъӕуы, ӕртӕккӕ дӕр архайӕм, ӕрвитӕм. Дон кӕдфӕндӕр хъӕуы. Ирта ногӕй форуммӕ куы раздӕхӕм, уӕд загътай, хӕрзиуджытӕ дӕр райстам, зӕгъгӕ, цӕй номыл уыдис уыцы хӕрзиуӕг, цавӕр куысты фӕдыл? Де зӕгъдзынӕ? Ис нӕм ӕрдзы чи уыди, уыдонӕн сӕ фылдӕрӕн хӕрзиуджытӕ уый размӕ дӕр радтой. Фӕлӕ нӕм ис ахӕм хӕстон корреспондент, военкор Мамсыраты Георгий. Кӕд ӕй хонынц Эксанти, уый дӕр мӕнӕ йӕ рагфыдӕлтӕй хъайтармӕ гӕсгӕ, ӕмӕ уый цалдӕр азы йӕхӕдӕг уым фӕци Аланийы батальоны ӕмӕ ӕртӕккӕ та кусы Соловьев Лайф. Ӕмӕ арӕх йӕхӕдӕг дӕр уым вӕййы, ӕмӕ уый тӕккӕ бабуц кодтой хӕрзиуӕгӕй, ӕмӕ уый ууыл мах дӕр тынг бацин кодтам, уый тыххӕй мӕ кусгӕ дӕр хорз кӕны, стӕй тынг зӕрдиагӕй архайы, цы хъуыддагыл хӕст у, ууыл. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайут, уый уынӕм, арӕх ласут гуманитарон ӕххуыс дӕр, фӕлӕ ма уыимӕ кӕнут мӕнӕ ӕрвылбоны цард, цӕмӕй мӕнӕ Ирыстоны цӕрджытӕн сӕ цард гыццыл рогдӕр уа, цӕмӕй цардархайды домӕнтӕ дӕр ӕххӕстгонд цӕуой. Ныртӕккӕ цавӕр ахсджиагдӕр домӕнтӕ ӕххӕст кӕнут социалон фарстаты? Ӕвӕццӕгӕн нын ахсджиаг чи нӕу, ахӕм нӕ куысты нӕй, фӕлӕ тынг, мӕнмӕ гӕсгӕ, ахсджиаг у фӕсивӕдимӕ кусын. Ӕмӕ ныртӕккӕ Тъамисчы цӕуы фӕсивӕдӕн ӕмбырд, ӕмӕ йыл мӕнӕ ӕцӕг Алан бӕлвырддӕр радзурдзӕни, цы куыст кӕнынц ӕмӕ цӕмӕ. Уӕрӕсейаг акци у афтӕ схонӕм, нӕ? Ерын там ис сымах сывӕллӕттимӕ кусӕм мӕ сӕрды мидӕг нӕхъӕн сӕрдтыл хъуамӕ бакусӕм минӕй фылдӕр сывӕллоныл. Мӕнӕ там ис сывӕллӕттӕ улӕфынц, уыдонмӕ иу ссӕуӕм мӕ сын амонӕм тактический медицинӕ. Мӕнӕ ерын современный хӕстмӕ гӕсгӕ БПЛА обучение, разборка, сборка автоматтӕн, куыд ын хъӕуы ӕмбӕхсын, куыд хъӕуы цӕуын, уымӕн ӕмӕ абон бон лӕппутӕ бар нӕ бар, уӕддӕр хъуамӕ ӕфсадмӕ ацӕуой. Бар скъолаты мидӕг уже се хсӕнты вӕййы зарница, мӕ сӕ бацӕттӕ кӕнӕм, мӕ дзы ай уже дыккаг хатт аразӕм. Мӕ Ерын куы ссыдыстӕм, уӕд дзы сӕ фылдӕр мӕнӕ уже уыдысты цӕттӕ, ахуыр уыдысты, уымӕн ӕмӕ сӕ скъолаты мидӕг цӕуӕм, рацу-бацу кӕнӕм, ахуыр сӕ кӕнӕм, ӕвдисӕм сын афтид уыцы хъуыддаг нӕ, фӕлӕ патриотон ныхӕстӕ кӕнӕм. Ацы форуммӕ гӕсгӕ мах сарӕзтам майкӕтӕ. Майкӕтыл ис ныв Фыдыбӕсты хӕсты геройты мӕ Ирын мӕнӕ СВО-йы хӕсты цы геройтӕ уыдоны нывтӕ. Мӕ къухыл ями куы ӕркод. Мӕ цы куы ӕркодмӕ гӕсгӕ бацыдтӕн ӕмӕ федтай, чи у, цӕй тыххӕн, цӕй тыххӕн схъайтар и. Мӕ ацы майкӕтӕ дӕр 2000-ӕй фылдӕр сарӕзтам, мӕ конкурсты мидӕг, эстафетӕты. Чи рамбулы, уыдонӕн сӕ балӕвар кӕнӕм. Уыцы сывӕллӕттӕ афтӕ сӕ схонӕм, цал азӕй цал азмӕ сыл цӕуы, кӕсгӕ сты, стӕй фӕлтӕргай уыдзӕн уыцы лагерь, фӕлтӕргай кусы ӕви иу къорд фӕцис ахуыр ӕмӕ ууыл? О, сменӕгӕйгӕ. Абон дзы мах уже цыппӕрӕм сменӕ кусӕм. Тамиск, куыд зӕгъынц, гыццылты тамиск ӕмӕ иннӕ та взрослый тамиск. Ӕмӕ ам вӕййӕм Мӕ иу къуыри уым бакусӕм, иннӕ къуыри уым бакусӕм, уӕдмӕ ног поток ӕрбацӕуы, мӕ уыдонимӕ бакусӕм. Ерын мах ацы къуыри кусӕм стыр тамисчы, сывӕллӕттӕ мӕ дзы ис дыууӕсӕдӕй фылдӕр сывӕллоны, уыдонимӕ кусӕм, уыдон ахуыр кӕнӕм, сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Дыккаг хатт ӕй сарӕзтам ацы форум сывӕллӕтты фӕдзӕхстӕй. Тынг сӕ фӕндыдис, цӕмӕй дыккаг хатт дӕр бацархайой уыцы форумы, уыцы хъуыддӕгты мидӕг. Мӕ конкурсмӕ куы бадӕттам, уӕд комисси фыццагдӕр ӕркастис сывӕллӕтты цы фӕнды уый. Ацы проект Уырысы мидӕг бацахста дыккаг бынат. Уымӕн ӕмӕ дзы минӕй фылдӕр рамбылдтой конкурсы мидӕг, фӕлӕ дзы мах уӕддӕр дыккаг бынат бацахстам, куыд зӕгъынц, актуальносты мидӕг ӕмӕ ацы проекты мидӕг 9000-ӕй фылдӕр сывӕллоны хъуамӕ сархайой. Ног фӕзӕгъынц, кӕд дам дӕ фӕндыд сабыр дунейы цӕрын, уӕд хӕстмӕ цӕттӕ кӕн. Цӕттӕ кӕн, цы куыст кӕны Алан дӕр, иннӕ иннӕ ӕмбӕлттӕ дӕр нын уый тынг ахсджиаг у. Фарон Зарницӕй нӕ сывӕллӕттӕ Уӕрӕсейы бацахстой дыккаг бынат. Ном куыд ӕфсады мидӕг архайдтой, фӕлӕ дыккаг бынат райстой, ӕмӕ уый дӕр тынг хорз у. Советон Цӕдисы хорзӕй бирӕ цыдӕртӕ уыди, ӕмӕ дзы бирӕ цыдӕртӕ сабыргай фӕстӕмӕ исӕм, сыл кусӕм. Фӕстӕмӕ сӕм здӕхӕм, афтӕ зӕгъӕм. Здӕхӕм, уый тыххӕй мӕ адӕймаг цӕттӕ куы нӕ уа, уадзынмӕ цӕттӕ у, ма сабыр уыдзыстӕм. Цалынмӕ нӕхи хӕстмӕ цӕттӕ кодтам, цалынмӕ не фсад тыхджын уыди, уымӕн хӕст нӕ уыди. Куыддӕр афтӕ банхъӕлдтам, мӕнӕ нал хъӕуы, мӕнӕ Ереуна. Федтам ӕй. Хӕстӕгдӕр рӕстӕгмӕ Адӕмон фронт цавӕр проекттӕм бавналдзӕн? Ӕртӕккӕ кусӕм ууыл, ӕмӕ уӕддӕр адӕм бахъахъхъӕнӕм, цӕттӕ сӕ кӕнӕм, вӕййы афтӕ ӕмӕ кӕм уӕддӕр цыдӕртӕ ӕрбатӕхы ӕмӕ ис нӕм ахӕм проект Радар НФ, уый тыххӕй мӕ арӕх вӕййы мӕ цыдӕр батӕхы мӕ йӕ ӕфсӕддон адӕм нӕ фенынц, фӕлӕ йӕ адӕм сисынц мӕ уырдӕм арвитынц. Афтӕ нӕ ӕмӕ нӕ сис ме социалон хуызӕгты ныппарахат кӕуый Нӕй, афтӕ кӕнын, фӕлӕ ацы проект та уый тыххӕй конд, ӕмӕ куы йӕ фенай, уӕд ын йӕ къам сис мӕ уырдӕм баппар. Мӕ йыл дарддӕр чи мбӕл, уыдон бакусдзысты. Иу хатт ма зӕгъ, кӕдӕм ӕй баппарын? Радар НФ, ахӕм приложение ис, хуыйны Радар НФ, Мӕ уырдӕм арвитӕни, мӕ уый руаджы арӕх вӕййы афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ ӕфсад цы нӕ фены, уыдон тагъд тагъд фенынц иннӕтӕ ӕмӕ сыл бакусынц мӕ сӕ рыппарынц. Ӕмӕ уый дӕр стыр ӕххуыс у. Стӕй ма ӕртӕккӕ ам Ирыстоны конд ис Ӕрдоны беспилотныйты системӕты центр ӕмӕ ӕртӕккӕ мах дӕр уыдонимӕ кусӕм, цӕмӕй ма сын цы тынг дзӕбӕх конд у, иу бон дзы уыдысты. Нӕ адӕм сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, фӕлӕ ма йыл ноджыдӕр мах дӕр сын феххуыс кӕндзыстӕм, цӕмӕй ноджы хуыздӕр уа. Уым дӕр сывӕллӕтты дӕр ахуыр кӕндзысты, хистӕрты дӕр, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр тынг хорз у. Бузныг дын, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут абон уый тыххӕй. Стыр бузныг ӕмӕ та ног фембӕлдмӕ ӕмбӕлдзыстӕм та ӕнӕмӕнгӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ проекттӕ дӕр нырма уыдзӕнис ӕмӕ уыдон дӕр ныхас цӕуы. Ног куыстытимӕ, нӕ? О. Бузныг. Стыр бузныг. Куыд зӕгъдзынӕ? Реклама. Литературон-аивадон журнал «Мах дуг» ӕртыккаг хатт расидт ӕппӕтдунеон преми. Йӕ нысан у ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы кад фӕуӕлдӕр кӕнын, авторты литературӕ уацмыстӕ фыссынмӕ разӕнгард кӕнын ӕмӕ бӕстӕты цы ирӕттӕ цӕры, уыдоны ӕрбангом кӕнын, стӕй журналкӕсджыты наукӕнӕнтимӕ базонгӕ кӕнын. Ӕмткӕй райсгӕйӕ та ирон литературӕйы рӕзтыл бакусын. Конкурсы къамисы уӕнгтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц автортӕн сӕ ног уацмыстӕм. Ома, ныридӕгӕн мыхуыргонд чи нӕма уыд, газеттӕ, журналтӕ ӕмӕ интернеты ахӕмтӕм. Куыд фӕзӕгъынц, хабӕрттӕ журнал «Мах дуг» редакторӕй хуыздӕр ничи зоны ӕмӕ йын фӕлтау йӕхи афӕрсӕм. Нӕ студийы уазӕг у Хетӕгкаты Оксанӕ ӕмӕ йын зӕгъӕм дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз, Оксанӕ, кӕддӕриддӕр, кӕдфӕнды дӕр архайыс, цӕмӕй нӕ ӕрмӕст журнал кӕсдзӕн нӕ, фӕлӕ ӕгас Ирыстонӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ цӕуа, цы кусут, уый, цы фыссут, цы мыхуыр кӕнут, уӕлдайдӕр та мӕнӕ ацы премимӕ кӕдфӕнды дӕр адӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Бузныг, уый цӕгӕйдӕр афтӕ у, ӕмӕ нын нӕхицӕн дӕр тынг ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ дӕтты. Уый хо, фӕлӕ ма нын нӕ хъарутыл дӕр хъарутӕ ӕфтауы, уымӕн ӕмӕ йӕ уынӕм, ӕцӕгӕйдӕр абон хъӕугӕ кӕй у ацы мадзал, ӕмӕ уый фӕзындис нӕ журналӕн йӕхиуыл дӕр. Уымӕн ӕмӕ, ома, ӕз йе ддаг бакасты кой нӕ кӕнын, фӕлӕ дзы мидӕгӕй цы ӕрмӕджытӕ вӕййы, уыдоны, уымӕн ӕмӕ конкурс стыр пайда у журнал ӕрмӕджытӕй фӕхъӕздыгдӕр кӕнын, ног уацмыстӕ дзы фӕзыны, ног туг дзы бауадзы, уый та у ног авторты руаджы ӕмӕ ног уацмысты, раздӕр авторты ног уацмысты руаджы дӕр. Ома агурут ног авторты, стӕй уыимӕ зӕгъут, чидӕртӕ афтӕ нӕ дзурынц, ныртӕккӕ ирон ӕвзагыл ничи фыссы, мадӕлон ӕвзаг стӕм адӕймаджы хъӕу, фӕлӕ сымах та уӕ архайдӕй ӕвдисут, мадӕлон ӕвзаг кӕй хъӕуы, стӕй фӕсивӕд разӕнгардӕй кӕй архайынц. Уӕвгӕ та загътай, конкурсы тыххӕй аныхас кӕнӕм, нӕ? Конкурс арӕзт цӕуы ӕртӕ фондз къӕпхӕнӕй. Фондз къӕпхӕны дӕр нӕ, фӕлӕ номинаци. Фондз номинацийы. Ӕмӕ дзы ис ӕртӕ уӕлахиздзау алы номинаци дӕр хистӕр, астӕуккаг, кӕстӕр. Афтӕ? Афтӕ. Поэзи, проза, драматурги, публицистикӕ ӕмӕ аивадон литературон тӕлмац уыдон сты, цы жанрты кусынц нӕ конкурсы архайджытӕ, уыдон. Кармӕ гӕсгӕ авд азӕй 7 азӕй 14 азы онг, уый фыццаг уыдон кӕстӕртӕ сты, стӕй 15 азӕй уӕлӕмӕ 35 азмӕты фӕсивӕд ӕмӕ 36-ӕй дарддӕрӕй арӕнтӕ дзы нал вӕрӕм, уымӕн ӕмӕ сфӕлдыстадон сфӕлдыстадӕн арӕнтӕ нӕй ӕппындӕр, кӕцыфӕнды кар дӕр. Бирӕ зонӕм мах мӕнӕ дунейы дӕнцӕгтӕ бирӕ ис, суанг зӕры бонты куы райдайынц сфӕлдыстадон куыст кӕнын ӕмӕ ӕмбисонд вӕййы цӕуыл бакусынц, уыдон. Ивгъуыды куыстытӕм гӕсгӕ цавӕр хатдзӕг скӕндзынӕ, фылдӕр кӕцы кары адӕм ӕрбарвитынц сӕ куыстытӕм? Уый зын зӕгъӕн у, Лада, уымӕн ӕмӕ хъуыддаг йӕхи афтӕ равдыста, мах ӕнхъӕл дӕр куыд нӕ уыдыстӕм. Ӕппӕты фыццаг, кӕд катай кодтам, журналӕн автортӕ нӕй ӕмӕ цӕй ма ӕрымысӕм ын мӕнӕ ацы мадзал, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыйбӕрц сӕдӕйы уӕлдӕр авторы куы ӕрбалӕвӕрдтой сӕ уацмыстӕ, уӕд ахъуыды ма кӕнӕ цинӕн кӕрон нал уыдис. Дыккаг хатт дӕр та афтӕ, нырӕй дӕттӕм ӕртыккаг хатт, расидтыстӕм ӕй ӕртыккаг хатт ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ къаддӕр нӕ уыдзысты. Ӕмӕ уыимӕ мӕ бон афтӕ зӕгъын у, мӕ алы ран дӕр ӕмхуызон афтӕ иугай-дыгайтыл нӕ дзурдзыстӕм автортыл, ӕрмӕстдӕр мӕ жанры мидӕг зӕгъын фӕнды, драматургийы ӕппынкъаддӕр кӕй вӕййы уацмыстӕ, уый. Иннӕтӕ иууылдӕр вӕййынц се мдзаг. Ӕрвылаз адӕм уӕддӕр сӕ куыстытӕ фӕдӕттынц, нӕ ӕмӕ дзы фылдӕр чи зоны ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ ӕртыккаг хатт арӕзт кӕд у, уӕд иннӕ азтимӕ абаргӕйӕ ныр фӕфылдӕр сты ӕви уымӕй размӕ къаддӕр уыдысты? Конкурс кӕронмӕ нӕма ӕрхӕццӕ ис. Нырма ныридӕгӕн рӕстӕг ис, мӕнӕ сымах руаджы дӕр ӕй мӕ фӕнды фехъусын кӕнын. Мӕйы кӕронмӕ ма кӕй ис бадӕттӕн, йӕ зӕрды кӕмӕн ис, йӕ уацмыстӕ ӕрбахӕссын конкурсы архайынмӕ, йӕ автортӕм уымӕ курдиат фӕтагъд кӕнут, уӕ хорзӕхӕй. Дарддӕр сентябры къамисы уӕнгтӕ сӕ куыст райдайдзысты ӕмӕ фӕстӕдӕр та схорзӕхджын кӕндзыстӕм ӕмӕ та мӕнӕ нӕ уарзон национ телеуынынады руаджы фехъусын кӕндзыстӕм ӕмӕ равдисдзыстӕм Хуыцауы фӕрцы, куыд фӕзӕгъынц, фӕндтӕ Хуыцаумӕ, уыцы курдиатджын уӕлахиздзаутӕ чи сты, къамис стыр аргъ кӕмӕн скодта. Мӕн ам зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ къамисы уӕнгтӕ дӕр кӕй вӕййынц Цӕгат ӕмӕ Хуссары зындгонд фысджытӕ. Уый ахсджиаг у, ахсджиаг принцип у нӕ куысты мидӕг, цӕмӕй дзы Цӕгат ӕмӕ Хуссарӕй уой куыд къамисы уӕнгтӕ дӕр, афтӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, архайджытӕ дӕр. Зӕгъӕм, кӕд рӕстӕмбис нӕ вӕййынц, уӕд йӕ рӕстӕмбисӕн къаддӕрдӕг вӕййынц Хуссар Ирыстонӕй архайджытӕ. Иннӕмӕй ма куыд кӕстӕртӕ, афтӕ алы фӕлтӕртӕ дӕр. Ӕмӕ йӕ ӕз уынын, сӕ зӕрдӕмӕ кӕй цӕуы ацы конкурсы архайын, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ дарддӕр дӕр кӕй хъӕуы кусын, цӕмӕй ныффидар уа журналы ацы традици. Загътай, архайджытӕ сӕдӕ уӕлӕмӕ ахизынц, банымайгӕйӕ фондз номинацийы ӕртӕ кары уӕлахиздзаутӕ, уӕд афтӕ уай ӕмӕ 45-ӕй къаддӕрмӕ гӕсгӕ нӕ рауайдзысты уӕлахиздзаутӕ. Уыцы 45-ӕн сӕ куыстытӕ мыхуыргонд ӕрцӕудзысты журналы, нӕ? Фӕлӕ, зӕгъӕм, цӕмӕдӕр гӕсгӕ йӕ куыст хорз у, фӕлӕ нӕ рамбылдта. Уӕддӕр ӕй мыхуыр кӕндзысты журналы? Ӕнӕмӕнг, уже уыцы рубрикӕ нал уыдзӕнис. Чи рамбулы уӕлахиздзаутӕ, уыдонӕн уыдон мыхуыргонд фӕцӕуынц 2 азы дӕргъы ахӕм рубрикӕимӕ журнал «Мах дуджы дунеон премийы лауреат», зӕгъгӕ. Фӕлӕ ма лауреат чи нӕ ссис, фӕлӕ афтӕмӕй йӕ куыст хорз кӕмӕн у, нӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ цалдӕр баллы тыххӕй йын лӕвӕрд не рцыди, уыдон дӕр мыхуыргонд фӕцӕуынц. Ома уыдон ууыл дзурӕг нӕу, ӕвзӕр уацмыс дӕр барвыстой, фӕлӕ уӕддӕр конкурс конкурс у, ӕмӕ дзы иу фӕуӕлахиз вӕййы, иннӕтӕ Стӕй ма ай дӕ хорз цы уый зоныс, жюрийы уӕнгтӕ нӕ зонынц, ӕз дӕр бадӕтдзынӕн, зӕгъӕм, нӕ дзырдӕн, ды дӕр бадӕтдзынӕ, чидӕр ма Оксанӕн йӕхи хӕстӕг бадӕтдзӕнис, фӕлӕ жюрийы уӕнг нӕ зондзӕнис, чи у автор. Уый кӕсы ӕрмӕстдӕр уацмысмӕ афтӕ. О, ам хъуыддаг ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у, цӕмӕй не уынчы бацӕуой автортӕ, уый тыххӕй ӕрхъуыды кодтам ацы уаг. Ӕмӕ автортӕ чи сты, уый зонын ӕрмӕстдӕр ӕз мӕхӕдӕг ӕмӕ сӕ афтӕмӕй адӕттын, ӕнӕ нӕмттӕй адӕттын уацмыстӕ, номыртӕм гӕсгӕ. Номыртӕ сыл сӕвӕрын, ерӕй ӕз зонын, фыццаг номыр уый Аидӕ кӕй у, уый ӕрмӕстдӕр ӕз зонын. Ӕмӕ хатдзӕгтӕ куы скӕнынц, ӕмӕ цалхӕмбырдӕй куы рбадӕм, гъеуӕд рахъӕр вӕййынц, чи уыди уыцы фыццаг номыр. Ӕмӕ иу адӕймагӕн цал куыст у йӕ бон бадӕттын иу ӕрмӕстдӕр? Номинацитӕ зӕгъыс дӕ нӕ? Цал номинацийы у йӕ бон архайын? Уый тынг хорз фарст у. Авторӕн йӕ бон у цалдӕр номинацийы архайын. Уыдис нӕм афтӕ дӕр, ӕмӕ тыхджындӕр кӕцыйы разындис, уым фӕуӕлахиз. Ма зӕгъӕм, се ппӕт дӕр тыхджын куы разына, уӕд та? Уӕд та иууыл уӕлахиз. Ӕмӕ иу хъуыддаг ис, преми, Магдугы преми хуымӕтӕг нӕу, ис ын спонсор, уый тыххӕй ӕмӕ ахӕм бӕрзонд ӕмвӕзадыл мӕнӕ ӕрдӕбон видеоты дӕр федтам, ӕнӕ спонсортӕй саразын тынг зын у. Уӕвгӕ ацы хъуыддаг амидингӕнӕг ын куы нӕ уыдаид, уӕд ӕвӕццӕгӕн не срӕзтаид. Мӕнӕ ацы алайнаг чызг дӕр, Муза, да, уый дӕр хуымӕтӕджы арӕзт не рцыдис. Чи ӕххуыс кӕны, чи у, уӕвгӕ, куыд зон, афтӕмӕй тынг бирӕ спонсортӕ ис, фӕлӕ ис иу сӕйраг спонсор. Журнал «Мах дуджы» премийӕн йӕ бындурывӕрӕг дӕр у Ирыстоны иузӕрдион хъӕбул Джусойты Альберт, уый у амалхъом. Кӕд Ирыстоны нӕ цӕры, уӕддӕр йӕ хъуыдытӕ ам сты, йӕ зӕрдӕ дӕр ам ис. Ӕмӕ йӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ абон, нӕ райсом нӕ абонӕй рӕсугъддӕр уа, ирон ӕвзаг, ирон литературӕ фидардӕр кӕной. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ райгуырди мӕнӕ ацы преми. Ацы Уӕлахиздзаутӕ фыццаг бынат чи бацахсы, уыдонӕн лӕвӕрд ӕрцӕуынц мӕнӕ ахӕм бронзӕйы арӕзт статуэткӕтӕ. Нӕ йӕ у алайнаг сылгоймаг Муза. Муза йӕ уӕлӕдарӕс дӕр йӕ ӕнусмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыдис ӕмӕ хӕссы мӕнӕ ирон ӕвзаджы символ А, мӕнӕ йӕ кӕд зыны, нӕ зонын, размӕ къулӕй, ӕнусты сӕрты ӕмӕ йӕ дарддӕр хӕссы ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй кӕрон ма уа уыцы фӕндагӕн, мӕнӕ ацы ирон дамгъӕ хӕсгӕйӕ, ома уый у йӕ символ, не взаг кӕй цӕрдзӕнис, уый, ӕмӕ уый у, ӕмӕ уый у йӕ йӕ сӕйраг нысан мӕнӕ ацы премийӕн дӕр. Альбертӕй уӕлдай нӕ алыварс ӕрбалӕууы бирӕ иузӕрдион чи у, уыцы хъуыддагыл нӕхи хуызӕн ӕмцӕдис ӕмӕ мӕнӕ дзыккубыдӕй ацы хъуыддаг арӕзт фӕцӕуы уыцы аивӕй. Уыдон фӕстӕдӕр ма сӕ зӕгъдзыстӕм, мӕнӕ та преми куы расидӕм, мӕнӕ фарсмӕ чи балӕууа, уыдон сӕ нӕмттӕ дӕр рахъӕр кӕндзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ сӕ хъуамӕ алчидӕр зона, абон уыцы ахсджиаг хъуыддагмӕ йӕ хъус чи дары ӕмӕ йе вӕрӕн чи хӕссы. Ныртӕккӕйы цард иуылдӕр ӕмбарӕм, фылдӕр адӕм дӕр се ргом интернеты тыгъдадмӕ здахынц, уым фылдӕр сӕ куыстытӕ дӕр ӕвӕрынц. Ӕмӕ журналтӕ фӕстейы афтӕ нӕ зӕгъдзысты ӕмӕ фӕстейы баззайдзысты кӕнӕ лӕууынц, афтӕ нӕу. Цавӕр гӕнӕнтӕ агурыс ды ныртӕккӕ, Германы ӕрмӕст премийы кой куы кӕнӕм, уыдон нӕ, фӕлӕ ма ноджыдӕр, цӕмӕй адӕм сӕхи се ргом здахой журналтӕм, афтӕ дарддӕр? Ома, цӕмӕй парахат кӕнӕм ирон авторты сфӕлдыстад. Ома, цӕмӕй уыцы хъуыддаг ныртӕккӕ цы ӕмвӕзадыл сты, уымӕй дӕлдӕр ма рхауӕд, фӕлӕ уӕлдӕр хизӕд. Гӕнӕнтӕ бирӕ ис абон. Тынг хорз у ныры дуджы архайынӕн фадӕттӕ кӕй ис, уый. Ӕмӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ уӕхӕдӕг дӕр ӕвдисӕн уыдыстут ирон театры сценӕйыл иумӕ дыууӕ хатты не скодтам стыр мадзалтӕ. Зӕгъӕм, Къостайы мысӕн аз куы уыдис, йе уӕд парахатӕй уыдысты Цӕгат Кавказы алы рӕттӕй фысджытӕ ӕмӕ мах се ппӕтимӕ иумӕ кад кодтам Къостайы номӕн. Уыдон дӕр немӕ афтӕмӕй цин кӕнгӕйӕ цин кӕнгӕйӕ ӕмӕ йын аргъ кӕнгӕ, уый фӕстӕ Хаджеты Таймураз ӕмӕ Нафийы юбилейтӕ уыдысты фарон ӕмӕ та афтӕ парахатӕй ӕгас Кавказ та ӕрӕмбырд кодтам ирон театры. Уым куыд Къостайы бӕрӕгбоны, афтӕ ам дӕр азӕлдысты фыццаг хатт сӕ уацмыстыл фыст зарджытӕ ӕмӕ сӕ ног хуызы равдыстам. Уыдон кӕнынц авторты ӕнусон сӕ ном ӕмӕ тауынц уарзондзинады ӕнкъарӕнтӕ литературӕмӕ. журнал кӕсынмӕ, ирон чиныг кӕсынмӕ, ирон газет кӕсынмӕ, ӕмӕ уый у абон ахсджиаг. Ома журнал цардимӕ кӕны ӕмдзуйы рӕстӕджы куы рацыдис фыццаг номыр, уӕд уыдис мыхуыры фӕрӕз ӕрмӕстдӕр. Абон парахат кӕнынц дзыллон информацион фӕрӕзтӕ, ис социалон хызӕгтӕ, ис ӕндӕр домӕнтӕ ӕмӕ сӕ Официалон сайт, официалон сайт Контакты, Телеграмы, Макс алы ран дӕр сты нӕ абон куыд домынц, нӕ размӕ цы хӕстӕ ӕвӕрынц, уыдон ӕххӕстгонд цӕуынц. Тиражӕй райдай, хестӕй ма мӕ зӕгъын фӕнды, регионтимӕ кӕй цӕуы стыр куыст, уыдон мах авторты ратӕлмац кӕнынц сӕхи взагмӕ, мах та уыдоны авторты ӕмӕ афтӕмӕй тауӕм хӕлардзинады бастдзинӕдтӕ се ппӕтимӕ дӕр ӕмӕ сӕ зонгӕ кӕнӕм ирон авторимӕ. Ермана преми Магдугы уым та архайынц ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзагыл чи фыссы, ома сыхаг регионтӕм бар нӕ дарынц ацы куыстмӕ. Ӕппындӕр нӕ, фӕлӕ уыдон дӕр ӕвдисӕн вӕййынц нӕ циндзинадӕн, уымӕн ӕмӕ вӕййынц нӕ уазджытӕ, стыр дис сӕм кӕсы ахӕм Абон нӕ бон афтӕ зӕгъӕн у, ӕмӕ у ӕппӕты стырдӕр преми республикӕйы уыйбӕрц номинацитӕ ӕмӕ бирӕ уӕлахиздзаутӕ кӕм вӕййы, ома ӕртӕ кары дӕр дзы ӕххӕссӕм. Ӕмӕ табу Хуыцауӕн, куыд фӕзӕгъынц, иу михыл кау ничи быйы ӕмӕ немӕ, мӕнӕ сымах дӕр немӕ, афтӕмӕй къухы ӕфты. Ладӕ, йемӕ цалынмӕ иугӕр мыхуыры кой кӕнӕм, ӕртӕккӕ ма раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ, уӕд ма иу хъусынгӕнинаг. Фыдӕлтӕй баззайгӕ бӕрӕгбӕтты мидисыл дзырдтой ӕппӕт адӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Аланты ныхасы актив ӕмӕ къӕлиндары автортӕ. 2026 азы куыстмӕ фиппаинӕгтӕ бахӕсгӕйӕ снысан кодтой фидӕны азы хӕстӕ, ныффидар кодтой 2027 азы къӕлиндары макет ӕмӕ йӕ сӕргонд. Аланты ныхасы актив дарддӕр йӕ куыст кӕндзӕн, цӕмӕй ирон бӕрӕгбӕттӕ фӕткмӕ гӕсгӕ нысангонд цӕуой къӕлиндары. Нӕ уацхӕссӕг Гозойты Светланӕ сфӕнд кодта ирон бӕрӕгбӕттӕй адӕмӕн уарзондӕр кӕцытӕ сты, уый базонын ӕмӕ дзы бафарста республикӕйы цӕрджыты. Ирон адӕймаджы царды фӕтк аразгӕ у ирон бӕрӕгбӕттӕ, традицитӕ ӕмӕ ӕгъдауӕй. Уыдон сты фыдӕлтӕй баззайгӕ культурӕйы ӕвӕджиауы хӕзнатӕ. Мах рацыдыстӕм горӕты уынгтӕм, цӕмӕй бафӕрсӕм, цавӕр бӕрӕгбӕттӕ уарзынц нӕ адӕм ӕмӕ цы бахӕссиккой ирон къӕлиндармӕ. Цавӕр ирон бӕрӕгбӕттӕ уарзыс? Хетӕджы бон, Джиоргуыба. Иууылдӕр сӕ уарзын ӕз Уацилла, Джиоргуыба, Куадзӕн. Се ппӕт дӕр. Уӕлдайдӕр. Джиоргуыбай тынгдӕр. Махмӕ алы хъӕуы дӕр ӕхемӕ бӕрӕгбӕнттӕ ис. Фӕлӕ, например, дысон хохы Москва хуыйны хъӕу. Уым уыди Черкесыны куывд. Мах уым уыдыстӕм. Фӕкуывтам Хуыцаумӕ. Алы бӕрӕгбон дӕр фӕбӕрӕг кӕныс, нӕ? Фӕкӕнӕм уӕдӕ, тӕуӕливӕхы фӕкӕнӕм, скувӕм уӕдӕ, Уацилла уӕдӕ, Уацилла махмӕ уӕрыкк-иу ӕргӕвстой урс уӕрыкк. Кӕнӕ та-иу кӕфӕй куывтой раздӕр. Уӕрыкк-иу кӕмӕ нӕ уыди, уый та-иу кӕфӕй куывта. Почти дӕриддӕр иронӕйӕдтӕ вӕййын байдайынц иронӕйӕдтӕ уыдон нал хатт ӕруадзын байдайынц. Фыццаг-иу сӕ кодтой, ерын та адӕм сӕ пыртыхстӕй кӕсы бӕрӕгбонтӕ кӕной, уый дӕр сӕ бон нал у. Ирон бӕрӕгбӕтты къӕлиндарӕй фӕпайда кӕныс? Ӕркӕсӕм уымӕ дӕр. Конечно, это же наше. Ма ирон къӕлиндарӕй пайда кӕныс? Нӕ, нӕ, нӕ. Ис мӕ хӕдзары. Ма куы рхӕццӕ вӕййынц, уӕд бакӕсын цавӕр бӕрӕгбон у. Ма цавӕр ног бӕрӕгбӕттӕ бахӕссис ирон къӕлиндармӕ? Ну, гуырӕнбонтӕ дӕр можно. Кӕй гуырӕнбонтӕ? Мӕнӕ. Дӕ зындгонд адӕмы? О. Ноджыдӕр ма исты бахӕссис? Ну, можно. Ирон чъириты бон. Цал адӕймаг дӕм ис, уал хъуыдыйы вӕййы. Чидӕртӕ зӕгъынц, къӕлиндар ӕгӕр бирӕ бӕрӕгбӕттӕ хаст ис, чидӕртӕ зӕгъынц, ноджыдӕр цы бахӕссын хъӕуы. Фӕлӕ дарддӕр ныхас кӕнӕм журнал «Магдуджы» премийы тыххӕй ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цӕмӕй адӕмы ноджы разӕнгарддӕр кӕнат, уый тыххӕй ис ма Музей дарддӕр ӕндӕр фӕрӕзтӕ. Цӕмӕй сӕ схорзӕхджын кӕндзыстӕм, уый нӕ. Фыццаг бынат чи бацахсы, уыдон райсынц 10 ӕмӕ 22 мин сомы. Дыккаг бынат 10 ӕмӕ 20, ӕртыккаг бынат чи райсы, уыдон та 20 мины. Фӕлӕ раст куы зӕгъон, уӕд мӕнӕ ацы музейы аргъ абон у премийӕ фылдӕр. Фыццаг бынат чи ба йе скӕнӕггаг вӕййы, гъе уымӕй фылдӕр. Ӕмӕ уый аргъ дӕр у уӕззау у, кадджындӕр у ӕмӕ сӕхӕдӕг куыд фӕзӕгъынц, уе хцайы мӕт, дам, нӕ нӕй, мӕнӕ хӕсӕр чындз нӕ къухы куы бафтид. Фӕлӕ бафтдзӕн ӕрмӕстдӕр фыццаг бынатмӕ чи рацӕудзӕн, уыдон. Ӕрмӕстдӕр фыццаг бынатмӕ мӕ тӕхудиаг уыдзӕн. Стӕй мӕмӕ гӕсгӕ кӕстӕр кары сывӕллӕттӕм нӕ, ӕрмӕстдӕр астӕуккагмӕ хистӕр кары сывӕллӕтты адӕммӕ. Афтӕ у. Фӕсивӕд ӕмӕ хистӕр кары къордты чи рамбулы, уыдонӕн фыццаг бынӕттӕ чи бацахсынц. Уым ма кӕд гӕнӕн ис, уӕд нӕ равдысты дыккаг хай нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн иу хатт ма зӕгъӕм, сӕ бон ма кӕй ӕрбарвитын сӕ куыстытӕ, нӕ, Оксана, дӕ хорзӕх? Мӕйы кӕронмӕ нӕ зынаргъ автортӕ ирон ӕвзагыл йӕ хъуыдытӕ йӕ бон аив литературон ӕвзагыл гӕххӕтмӕ рахӕссын кӕмӕн у, Уыдонмӕ у нӕ курдиат, уӕ хорзӕхӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, бирӕтӕ ӕфсӕрмы дӕр фӕкӕнынц, фӕлӕ уым ӕфсӕрмиагӕй ӕппындӕр ницы ис. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уӕ уацмыстӕм мӕйы кӕронмӕ. Уагӕвӕрдмӕ Димӕ базонгӕ кӕнӕн ис, журналы сайты ис уагӕвӕрд ӕмӕ хорзӕхӕй ӕркӕсут ӕм. Уым ис нӕ электрон адрес ӕмӕ йӕ уырдмӕ сӕ хъӕуы уырдӕм ӕрбарвитын. Социалон хызӕгты дӕр ӕвӕццӕгӕн фӕнысан кодтат. Уым дӕр цалдӕр хатты лӕвӕрд ӕрцыди ӕмӕ йӕ ссардзыстут. Информаци цух нӕу ӕмӕ парахат у. Уымӕ гӕсгӕ ӕмбӕлдзыстӕм ма. Куыд дӕм кӕсы, мын ацы преми куы расидтыстут, уӕдӕй журналкӕсджыты нымӕц фӕфылдӕр? Мӕнмӕ гӕсгӕ, фылдӕр дӕр фӕци, стӕй сӕ хъус чи рдардта фысыммӕ, уыдоны нымӕц дӕр фӕфылдӕр и. Мӕнӕ ам ныртӕккӕ зӕгъын фӕнды мӕ цины ӕнкъарӕнтӕ, ӕрӕджы нӕм фӕзындис дзыхъхъыннӕуӕг автор. Ӕмӕ уый у Хуыбиаты Георги, ирон филологийы факультеты студент, фыссы радзырдтӕ, уый вӕййы стӕм хатт, цӕмӕдӕр гӕсгӕ абон фылдӕр фӕсивӕд фыссынц ӕмдзӕвгӕтӕ. Уымӕн ӕмӕ раст ын куы зӕгъон, уӕд прозӕ фыссын зындӕр у. Уым хъӕуы сюжеты рӕзтыл кусын, уым бирӕ фӕзилӕнтӕ ис ӕмӕ алчи нӕ хӕссы йӕ ныфс уымӕ. Фӕлӕ ӕнӕнхъӕлӕджы базыдтон, фӕрсгӕ мӕхӕдӕг бакодтон, зӕгъын, уый гӕнӕн нӕй, мӕ ацы хорз лӕппу фысгӕ ма кӕна, уый мӕ фсӕрмыгӕнгӕ фыссын, равдис ма сӕ ӕмӕ мӕнӕ мах цы хъуыдис, уыдон ног номыры мӕнӕ ацы къуыри рацӕудзӕнис, ӕмӕ сӕ уӕ бон фенын дӕр уыдзӕни, уӕхи бон дӕр бакӕсын йӕ царды рфыстимӕ, йӕ къамимӕ ӕмӕ йыл цинӕй мӕлӕм абоны онг. Тынг хорз у. Курдиатджын адӕмӕн, дам, ӕххуыс кӕнын хъӕуы, иннӕтӕ сӕхӕдӕг амӕлттӕ кӕндзысты. Уый афтӕ у. Ӕмӕ ам мӕ зӕрдыл цы рлӕууыди, уый ма уын зӕгъон, Ходы Камал рухсаг уӕд кӕддӕр мын ахӕм цау радзырдта. Уартӕ ма, дам, проспекты нӕ редакци куы уыди, уӕд, дам, иу бон бынмӕ бафӕлладтӕн ӕмӕ ӕрцыдтӕн тамако куы адымин, зӕгъгӕ, ныр къӕвда уары. Ӕмӕ, дам, ӕрцыдтӕн ӕмӕ иу ӕрыгон лӕппу очкиты ӕмӕ бӕласы бын лӕууы ӕмӕ йыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уары. Мӕ тамако, дам, бадымдтон, мидӕмӕ бацыдтӕн, иу цасдӕр рацыди мӕ та ногӕй дымынмӕ рацыди мӕ та уыцы лӕппу уым лӕууы. Ӕмӕ, дам, ӕвӕццӕгӕн исты ххуыс хъӕуы. Ӕмӕ, дам, хорз лӕппу, кӕд дӕ фӕкӕсын хъӕуы, исты ххуыс агурыс. Ӕмӕ, дам, мӕнӕ редакцимӕ ӕрбацыдтӕн, мӕ уацмыстӕ ӕрбахастон ӕмӕ йӕ ныфс нӕ хаста мидӕмӕ бацӕуынмӕ. Уый та уыди Гуыцмӕзты Алеш. Ӕмӕ абон мӕ хъуынтӕ ныр сбадтысты. Ацы аз Алешӕн дӕр у йӕ юбилейон аз. Мах дӕр ӕй мысдзыстӕм, кад ын кӕндзыстӕм, аргъ ын кӕндзыстӕм ӕмӕ ма нын Хуыцау бирӕ Алештӕ раттӕд. Да, бузныг. Арфӕтӕ сыххӕстон. Уӕдӕ мах та хизӕм нӕ равдысты ӕртыккаг хаймӕ ӕмӕ уал рекламӕ. Театр «Сабийы куклатӕ» бахӕцысты ӕппӕтуӕрӕсеон онлайн-архивмӕ. Арӕзт уыдзӕн проект «Тузлуков вернисажы» фӕлгӕты. Фенӕн дзы уыдзӕн нӕ бӕстӕйы алы регионты театрты декорацитӕ, сценикон уӕлӕдарӕс ӕмӕ куклатӕ. Фыццӕгтимӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы сывӕллӕтты театры дӕр Цӕгат Кавказы саби сфӕлдыстадон къорд у тыхджындӕртӕй иу. Папье-машейы цы куклатӕ аразынц, уыдон алкӕй дӕр дисы бафтауынц. Уымӕ гӕсгӕ уал онлайн-архивмӕ бахӕсдзысты театры нывгӕнджыты Ситохаты Светлана ӕмӕ Ирина Кулкина эскизтӕ. Уый фӕстӕ та равзардзысты азты конд куклаты къамтӕ ӕмӕ театры раздӕр чи куыста, уыдоны нывгӕнджыты куыстытӕ. Проект хӕсдзӕн Борис Тузлуковы ном. Бирӕ азты уыд Образцовы номыл театры сӕйраг нывгӕнӕг. Проекттӕ ӕххӕст кӕндзысты Образцовы номыл театры музейы кусджытӕ ӕмӕ Владимир Потанины хӕрзаудӕн фонд. Лада? Ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, рахизынмӕ хъавыдтӕн нӕ уазӕгмӕ, фӕлӕ цӕй зӕгъӕм ӕй нӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй цард у театр. Кӕмӕндӕр та театр у йӕ цард. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у нӕ равдысты ӕртыккаг хай уазӕг дӕр. Паддзахадон дыгурон драмон театры актер къорд азты дӕргъы лӕггад кӕны театрдзаутӕн, у бирӕ цымыдисаг фестивальтӕ ӕмӕ конкурсты уӕлахиздзау. Дыгурон театры сценӕйы сарӕзта бирӕ алыхуызон сурӕттӕ, арӕх ахъазы кинонывты дӕр. Нӕ студийы уазӕг цӕттӕ у йе сфӕлдыстадон фӕндаджы тыххӕй радзурынмӕ ӕмӕ фысымтӕ стӕм Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Габеты Хетӕгӕн ме мах зӕгъӕм дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз, Хетӕг. Изӕртӕ хорз, еугуремӕн дӕр. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй, Хетӕг. Демӕ телефонӕй куы ныхас кодтам, уӕд цӕуыл ӕрлӕууыдаин, уый мын нӕ уыдис. Уымӕн ӕмӕ канд дыгурон театры артист нӕ дӕ, дӕ ма фӕлтӕрдджын адӕймаг дӕр уыйадыл архайыс ӕмӕ дӕ фӕнды архайын фестивальты, конкурсы, стӕй ма кинонывы дӕр ахъазыдтӕ. Мӕ кӕд гӕнӕн ис, райдайӕм, дӕхи цӕмӕй фӕнды, уымӕй уал. Ай дӕ се ппӕт цы нӕ раргом кодтай, фӕстӕдӕр нӕ зӕгъдзӕн. Фиццагидӕр фарнӕ бадзорӕд еугуремӕ дӕр нӕ Иристонмӕ. Уӕдта еумӕ мӕ фӕндуй райдайунмӕ нӕ Иристон уӕлдайдӕр ба фӕсевӕд, аййевади косгутӕ, мах адтан алкӕддӕр уӕлахез хеуомӕй. Ӕма федарӕй мӕ бон зӕгъун ӕй, алкӕддӕр уоджинан федар аййевади медӕги дӕр ӕма алцӕми дӕр. Хетӕг Джон, афтӕмӕй дӕ фӕндаг аивадмӕ хуымӕтӕг нӕу. Лӕггад ын кӕныс 30 азы, уый размӕ кӕм куыстай, уый бауадзӕм, цӕмӕй нӕ телевизормӕ кӕсты цымыдис кӕнӕм, фӕстӕдӕр ӕй зӕгъдзыстӕм. Куыд райдыдта дӕ фӕндаг, аивадон фӕндаг? Ӕнцон зӕгъӕн ӕй. Еныр кӕддӕр ма дзурдтон ма естӕмӕ гъӕуи медӕги еу Малитӕй Леонид, зӕгъгӕ, кӕци ӕхуӕдӕг уарзта айвадӕ, абони уӕнгӕ дӕр ма уарзуй, фӕцӕй Ставрополи режиссерскийтӕ, мӕнӕй хестӕр уӕхӕн. Ма уомӕ гӕсгӕ ӕз дӕр бауарзтон айвадӕ кӕй уой. Ома афтӕ ӕмбарӕм. Уотӕ мин ӕй бауарзун кодта ма гьенур скъолати дӕр уоми дӕр фӕууй, кӕми кафгутӕ гъӕуидӕ, кӕми отрывоктӕ. Ӕма ма гье уоми алкӕми дӕр бакӕнидӕ ма гье уотемӕй райдӕдта. Уой фӕсте ба мин уӕдта нӕ мадӕ загъта, Дигорон театр райгон ӕй ма Лецкӕ Дигорон театрмӕ. Дуккаг бон рамедӕгтӕн горӕтмӕ ма бацудтӕн Темирати Давидмӕ рохсаг уӕд. Ӕма мин ӕмдзӕвгӕ бакӕсун кодта. Ма загъта, исон ами куд ӕй, уотӕ. Уомӕй райдӕдта мӕ театр. Федтай. Афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ дӕ уыдон сразӕнгард кодтой, нӕ афтӕ театр. Азӕй уотӕ ма зӕгъдзӕн, адӕймагӕн ӕхе зӕрди ку нӕ уа, уӕд зинтӕй. Стӕй Хуыцауы лӕвӕрд курдиат Мӕхуӕдӕг дӕр уарзтон аивадӕ дӕр, радиомӕ ку фегъосин ӕма уоми радиой дӕр уедӕ спектакльтӕ, скъуыддзӕгтӕ, мӕнӕ Темирати Давид куд дзоридӕ, ма ӕрмӕст ӕдзурди хатт ка адтӕй, е дӕр адӕймаги зӕрди бахезидӕ. Ма ма ку базудтон Темирати Давидтӕй уодзӕнӕй Дигорон театри хецау, е уӕдта мин зӕгъӕн нӕбал адтӕй. Ладӕгирӕй дзуры йӕхӕдӕг нӕ, ома ныхасы фарнмӕ афтӕ дарддӕр уый кой кӕнӕм, ӕмӕ хорз уаид, куы йӕ фехъусиккам, нӕ режиссертӕ дӕр куы равдисиккой, ды куыд зарыс, куыд зарыс, уыцы скъуыддзагмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд нӕ? Фӕрсаг кӕнӕ мӕ бадте тӕргъе, ӕхцӕуӕн рӕсугъд тӕнтӕй. Адтӕнцӕ Ӕцӕгӕн адтӕнцӕ, мӕ царуйнӕгтӕ зӕнхӕбӕл, ӕцӕгӕн цӕгӕн ӕнцӕ, нӕ фӕххӕццӕнӕн уонӕбӕл. Фал геппи уагъдӕ ӕгасӕй сӕхе рӕсугъди ӕмбесон, адӕмӕн дӕ фӕрци нихасӕй искӕндзӕнӕн фӕлдесон. Цӕгъдӕ, цӕгъдӕ мӕ фӕндур, цӕгъдӕ зӕрди фӕндӕй рӕуӕгдӕр, кӕд дӕн зарунмӕ мӕгур, фӕрсаг мин кӕнӕ ду уӕддӕр. Заргӕ зӕгъгӕ ӕмдзӕвгӕ. Заргӕ ӕмдзӕвгӕ. Ма ӕнормалити Георги алли ӕмдзӕвгӕмӕ дӕр ин ку бакӕсай, уӕд ӕй, куд ӕй зӕгъон, ӕхуӕдӕг зар. Алли ӕмдзӕвгӕ дӕр. Хӕнур райсӕмӕнӕ хӕн Багъӕрати Созур, Гурджибети Балашка, уони нихмӕ дӕр нӕ зонун, фал уомӕн зиндӕр кӕсӕн фӕуунцӕ. Малити Георги ба алкедӕр бакӕсдзӕнӕй мӕнмӕ гӕсгӕ. Мах зарӕг фехъуыстам, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дӕ хъӕлӕсы уагмӕ гӕсгӕ цыма радиойы кусынмӕ дӕр тынг хорз уайсӕфты мӕм кӕсы. Куы фӕдзорон, уӕд нӕ нӕ зӕгъдзӕн. Уӕвгӕ та ӕрдӕбон куыд радзырдтай, афтӕмӕй дӕ аивадон гуырӕн ис дӕ райгуырӕн хъӕу, хихъхъӕппӕрисадон къордӕй райдыдтай, фӕхӕцыдис дыл дӕ мад, базыртӕ бакодта ӕмӕ нӕ фӕрӕдыдис. Куы бацыдтӕ театрмӕ, уӕдӕй абонмӕ цал сурӕты абарстай, цал роли сарӕзтай? Е хъӕбӕр устур фарста ӕй. Устур фарста уомӕн ӕма сӕ ӕз нимайгӕ некӕд кодтон. Уӕддӕр дӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр кӕцытӕ райстай? Еугурӕй дӕр. Ӕз ӕй уотӕ нимайун, ма актер хӕнур чи сорӕт райса, е ӕ зӕрдӕмӕ ку нӕ фӕццӕуа, некӕчи актер ӕхецӕй макӕд маке раппӕлӕд, мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуй, мӕхуӕдӕг ка исаразтон, е раст нӕй. Мӕнӕн хӕн чедӕриддӕр сорӕттӕ рахастон, еугурӕй дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цудӕнцӕ. Бирӕ артисттӕ сӕ дӕсныйад афтӕ рацаразынц, ӕмӕ канд театры сценӕйы нӕ хъазынц, фӕлӕ ма сты кинонывты, уым дӕр ма саразынц сурӕттӕ. Ӕмӕ сӕ фӕхонынц артист театрӕй кино, зӕгъгӕ. Нӕ? Герой бирӕтӕн нӕ бантысы. Кӕцыдӕртӕ театры баззайынц, чидӕртӕ та киномӕ цӕуынц. Иуӕй-иутӕ та ахӕм курдиатджын свӕййынц ӕмӕ уым дӕр архайынц, ам дӕр архайынц. Герой дӕр, ӕвӕццӕгӕн, Цавӕрдӕр дӕсныдзинад хъӕуы нӕ, дӕ хорзӕхӕй кӕд гӕнӕн ис радзур ма нын ӕй. Хъӕбӕр рӕсугъд фарста мин равардтай, уотӕ зӕгъдзӕнӕн ӕма е нур сценӕбӕл артист ма киной рагъазун етӕ еу нӕ нцӕ. Ма мӕхе уотӕ дӕр багъянур сценӕбӕл, ма ӕвӕдзи беретӕ нӕ зонунцӕ, фал Мӕскумӕ рандан еуми дӕр этнографический фестиваль адтӕй, ма уоми фиццаг бунат райстан. Уӕдта ма уотӕ зӕгъдзӕнӕн федарӕй ма гъенур уоми ӕрмӕст ӕз ӕз нӕ райстон. Куд фиццаг роль, нӕлгоймаги роль, уотӕ фиццаг бунат райстон. Е ӕрмӕст мӕн уӕлахез нӕ адтӕй. Мӕ фарсмӕ кадӕриддӕр адтӕй, режиссерӕй райдайа, уӕлдайдӕр хе косгутӕ, иннӕ дӕр. Зӕгъӕн, мӕнӕ хе массовкӕ ке хонунцӕ, етӕ дӕр адӕймаги фарсмӕ ку нӕ уонцӕ, уӕд фиццаг бунат некӕд райсдзӕнӕ. Курты нын ӕвдисынц, уый кинонывы ист кадртӕ сты ӕмбарӕм, нӕ? Акӕс киноныву. И мӕнӕ как говорил мой дед. Ерма ды мах телекомпанийӕн дӕр ххуыс кӕныс, ныртӕккӕ киноныв исӕм, Махарбеджы тыххӕй Тугъанты ма уым дӕр Ӕнхъӕлмӕ кӕсын кӕд рацӕудзӕй уымӕ. Мах дӕр ӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ӕмкусӕг Сопойты Анна тынг архайы, тынг дӕсны журналист у, документалист дӕр ӕй куы схонӕм, уӕд нӕ фӕрӕдидзыстӕм ӕмӕ мах дӕр тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уыцы кинонывмӕ. Фӕлӕ ӕрдӕбон афтӕ нӕ загътон, цымыдисдзинад бамбӕхсӕм ӕмӕ фӕстӕдӕр рахъӕр кӕнӕм. Уӕдӕ дӕуӕн дӕ фӕндаг ногӕй та раздӕхӕм. 30 азы размӕ райдыдта аивады мидӕг. Фӕлӕ уый размӕ, стӕй абон дӕр ды дӕ дӕ дӕсныйад, де цӕг дӕсныйад. Йӕхӕдӕг дӕр бадис кодта. Электрик кӕй зӕгъы. Уӕдта. Кӕми гъӕуами ӕнхус Тынг бадис кодтон, цӕгӕйдӕр мӕнӕ хӕдзӕртты разамынды. разамындмӕ бадзургӕйӕ куы федтон Хетӕгы, уӕд дӕсны электрик, уыимӕ ма актер дӕр. Мадтан таки куы рацӕуын, нур эфире. О, да, о, да. Куыд фӕзӕгъынц? Цард, цард хеуот рауайма. Нур ӕрмӕст аивади косгӕй растӕй ку зӕгъон, уӕд бийнонтӕ нӕ фӕддардзӕнӕ. Уӕдта электрики куст ба райдӕдтон раздӕр. Электрикӕй косун дууинсӕй анзи. Театри ба дӕсӕмӕ анзи. Мамӕ кӕддӕр еу адӕймаг уотӕ бафарста, Цал анзи косис электрикӕй, ма зӕгъун дууинсӕй. Актерӕй ба ма зӕгъун дӕсӕмӕ Ма дан кудтан кудтан дин ӕнтӕсуй, ма зӕгъун адӕймаги ку бафӕндӕуа, уӕд алчидӕр бантӕсдзӕнӕй. Ома, дӕ иу дӕсныйадыл дӕр дӕ зӕрдӕ нӕ сивтай? Нӕ. Цӕмӕй адӕмӕн фенхус кӕнон, хенур дӕр хеуордиккӕй ӕрбацудтӕн, кӕмӕндӕр гъудӕй ечи ӕнхус, ма Уый цӕгдӕр афтӕ у. Мӕнӕ ахӕм сфӕлдыстадон аивадимӕ баст цы дӕсныйӕдтӕ сты, уым зын вӕййы, зӕгъӕм, афтӕ. Адӕймаг мӕнмӕ гӕсгӕ хеон куы цӕра, уӕд алчидӕр зона, ӕхе фагӕ, уӕддӕр ӕхе фагӕ, алчидӕр зона ма кӕна. Ма зын нӕу дыууӕ куысты иу кӕнын? Нӕу. Вот там а гастрольтӕ. Мӕнӕн та зӕгъӕм, мӕ электрон тых ахуыссыд. Ну, уотӕ дӕр фӕууй, фал нур бангъӕлмӕ кӕсунцӕ, уотӕ дӕр рауайдӕ ма мӕ къуӕре дӕр бангъӕлмӕ кӕсунцӕ. Ма удта Цыбыр ныхасӕй, электрон тыхӕй йӕ бон рухс раттын куы нӕ уа, уӕд ӕй аивадӕй адӕймаджы зӕрдӕ барухс кӕндзӕн. Уотӕ. Гъер ныртӕккӕ дыгурон театры кой куы кӕнӕм, ома иу чысыл уӕддӕр уыйас гӕнӕнтӕ иннӕ иннӕ театртимӕ абаргӕ афтӕ зӕгъӕм, нӕ ууыл дӕр мӕмӕ гӕсгӕ дӕ зӕрдӕ рисдзӕн ис? Резкӕ дӕр уотид нӕ. Гъенур тӕккӕ райдайӕнӕй абони уӕнгӕ мах цӕхӕн уавӕрти косӕн, уой хеун Неке зонуй, нӕхецӕй уӕлдай, кадӕриддӕр куста ма косуй абони уӕнгӕ дӕр, хеуонӕй уӕлдай ечи гъезӕмӕрттӕ неке зонуй. Абони хӕдзарӕ дин ма уӕд кӕми бакосай, ма дӕ уӕд нӕ еуӕрдиккӕй ратӕрунцӕ, уӕд нӕ иннердиккӕй ратӕрунцӕ. Ма уомӕн кӕрон кӕнун гъӕуй. Стӕй ма уӕ декорацитӕ, уӕлӕдарӕс дӕр ӕма нӕ раджы цы фыдбылыз уыдис, уым фесӕфтысты. Кӕми косӕн нӕййе. Енур фарста уотӕ адтӕй ма, ома иннӕ театрти хӕццӕ рабаргӕй. Мах театр Дигорон театр, ма ке зӕрдӕ фӕхходӕд, некӕци театртӕй дӕлдӕр адтан актерти кустӕй зӕгъун ӕз. Уый у. Ес нӕмӕ, ес нӕмӕ хъӕбӕр актертӕ, уӕлдайдӕр ба фӕсевӕд. Машинӕрӕги дӕр ма уой загътон, ха ӕз ма ха ракустон, фал тӕрегъӕд фӕсевӕдӕн сӕ нурчи фӕсевӕд ӕрбацудӕй. Ӕртанзи сезонмӕ ма райгон кӕнӕ, е раст нӕй. Уоми ечи фӕсевӕд, ӕз син комкоммӕ ӕргомӕй загътон, сумах актертӕн нӕбал айтӕ. Актер анзи медӕги сценӕмӕ ма рацӕуӕд, зӕгъӕн, мӕй дӕр нӕбал зӕгъун ӕртӕ, фал анзгӕйттӕ сценӕмӕ ма е актер нӕбал. Ма хенуртӕкки цӕмӕй ечи рӕстӕг ӕртӕ анзи сценӕмӕ нӕма рацудтӕн. Зӕгъун ӕмбӕлуй хемӕнӕ Хадати Альберти фӕрце равдистан кинжал. Фал е дӕр мӕнӕн фагӕ нӕ адтӕй. Ӕма гьӕудта мӕхе кенотӕрдӕмӕ рахаттон. Гьӕуордигтӕй мӕмӕ фӕдздзурдтонцӕ, уӕдта мӕхе зӕрди дӕр адтӕй, ма Цогойти Заурӕн ӕ цӕрӕнбон берӕ уӕд, ӕ къохти бафтуйӕд хемӕнӕ хечи киноти, гьеуоми дӕр фӕсевӕд, ма ечи фӕсевӕдмӕ бакӕсгӕй, мӕн зӕрдӕ цӕмӕ нӕ фӕллодтӕй, ма сӕбӕл фӕццийнӕ кодтон. Мӕ бон куд адтӕй, уотӕ син байархайдтон, уӕдта уоми дӕр айдагъ мӕн уӕлахез нӕ адтӕй, уӕдта мӕн уӕлахез дӕр нӕ адтӕй. Уоми каст цудӕй хемӕнӕ оператортӕ куд косунцӕ, костюмтӕбӕл куд косунцӕ, свет алчидӕр хеуони адтӕй бӕрӕг. Ма каст цудӕй хеуонӕмӕ еугуремӕ дӕр. Ма астригионемӕй мах райстан фиццаг бунат. Е нур Байбл косунӕн идарддӕр, ма ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ ӕцӕг кино куд ӕхе уотӕ. Еумӕ нӕ Чермен кинотӕ, ечи кинотӕмӕ бакӕсгӕй. Нур ба цӕмӕдӕр гӕсгӕ, ема нӕ фӕстаг рӕстӕги кинотӕрдӕмӕ разилдӕнцӕ, е уӕлдайдӕр фӕсевӕд. Мӕхеуонӕн арфӕ кӕнун рӕсуайдзӕнӕ. Ес нӕмӕ фӕсевӕд нӕ Иристони хъӕбӕр рӕсугъд айвади медӕги ма уонӕмӕ бакӕсгӕй адӕймаги зӕрдӕ рохс кӕнуй. Уӕдӕ кӕд ис фӕсивӕд, кӕстӕр фӕлтӕр, уӕд ууыл дзурӕг у ӕмӕ театрӕн ис фидӕн, нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уӕ тагъд рӕстӕджы уӕ спектакльтӕм цӕуӕм ӕмӕ къухӕмдзӕгъд кӕнӕм. Стыр бузныг дын. Сумахӕн дӕр арфӕ кӕнун, уӕ цӕрӕнбон берӕ сумахӕн дӕр. Ахӕм уыдис нӕ изӕры фембӕлд. Бон сӕумӕ фарнимӕ хӕссы ногӕй ӕхсӕнады цы уа, уый хъусын кӕндзыстӕм йӕ рӕстӕгыл. Эфиры бартӕ дӕттӕм не мкусджытӕн, кӕсут нын нӕ иннӕ равдыстытӕм. Бузныг, уӕ рӕстӕг нын кӕй нӕ бафау кодтат, уымӕй. Дзӕбӕх ут!